Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati Arlongpira arong along biscuit kecho pen inut arta ningkan 80 a-osopi apran kedam nang. Kedamtang Phre achiklo niphai 14 arni Nilip constituency keparlo Koilamati Arlongpira arong along lekthe hem arleng kethi kedun pen kachetongdun arat atum sa biscuit kejun kecho pen kesolap ajok Bokajan CHC along bang 30 sose se kachelangji aphan vanglo. Kepachini pon ateng ke Koilamati Arlongpira lekthe hem arleng kethi nangkedun atum Santipur along pen kasta biscuit kevan pen kecholong atum ansi bangso akesung chetong pon nanglo pusi pachini pon. Bangso a-biscuit kecho pen komatne abangphu ke aphu karting, aning kevang lapen apok kedam pusi than pachini pon. Anparta isi ningduk alam abang ke bangso a-biscuit kecho pen inut amuso karlitang Sermahun Terangpi arta ningkan 80 abangpi se kelangdun tongthekthedet ajok bangso apirthe pen che-o nangkoklo pusi kephovek arong arat atum pen nangpachinidunthu. Lapuson kesung kepho arat atum aphan local MAC Pobitro Rongpi sitame Bokajan CHC hospital along an humridun pen dawai daru, gari motor lapen akenangji ason rap pajir tekanglo. Non amat Bokajan CHC hospital along bang 30 sose se langponbomlang. Anparta banghini abang keso ketan-o ajok Dimapur hospital along an pon nangkoklo lapen ajehak atum aphan ke Diphu Medical College and Hospital alongsi se langponbomlo pusi birta ripdunlong. MAC Pobitro Rongpi pen kepachini pon ateng ke non amat raikom saikhi atum cheparideng ponsi bangso aputhak ritarlip bomlo puta nangpachinidunthu. তাত মানুহ এক্সপায়াৰ হৈছিলে। এক্সপায়াৰ হওঁতে মানে মানুহবিলাকে আহোঁতে বিস্কুট চিস্কুট লৈ যায়। বিস্কুট কিনি মানে তাতে খায়। প্ৰায় 3 ঘণ্টামান পাছত মানে ৰিয়েকশ্যন অলপ হৈছে, পেট কামুৰিছে, কাৰোবাৰ পেট পায়খানা হৈছে, বমি হৈছে, এনেকুৱা। তাৰপিছতে এইটো আজি কালি আঠজন মানুহ ইয়াত হস্পিটেলত অনা হ'ল আৰু আজি আকৌ কালি ৰাতি আৰু আজি প্ৰায় 20জনমান মানুহ ইয়াত আহিছে। গতিকে এতিয়া মই চাইছোঁ, বাকী চব ঠিকে আছে, অলপ ইম্প্ৰুভমেণ্ট হৈছে। বিস্কুট খোৱাৰ কাৰণে হৈছে। কোনোবাজন ঢুকাইছে বুলি গম পাইছোঁ এই বিষক্ৰিয়াত। হয়, বিস্কুট খোৱাৰ পাছত লগে লগে 8 বছৰীয়া ছোৱালীজনীও এক্সপায়াৰ। বিস্কুট খোৱাৰ পাছতে হৈছে। গোটেই পেচেণ্টখিনি বোকাজানতে আহিছে নে আৰু বেলেগ জেগাতো গৈছে? ডিমাপুৰত দুজন আছে আৰু বোকাজান, বাকী বোকাজানতে আছে। বহুত, ডিমাপুৰত থকা কেইজন বহুত বেছি চিৰিয়াছ নেকি? হয়, তেওঁলোকৰ বহুত চিৰিয়াছ। এতিয়া ইম্প্ৰুভমেণ্ট হৈছে, মোক খবৰ লৈছোঁ ৰাতিপুৱা। আপোনালোকৰ চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা কিবা? হয়, হয়। ইয়াত আমি ডক্টৰৰ লগতো কথা পাতিছোঁ আৰু অলৰেডি আমি মেজিষ্ট্ৰেট আৰু পুলিচকো জনোৱা হৈছে, তেওঁলোকে ইনকুৱাৰী কৰি আছে আৰু বিস্কুট ক'ৰ পৰা কিনিছিলে, ক'ত ফেক্টৰী ক'ৰ, গোটেই বস্তুখিনি চোৱা চিতা কৰি আছে। অলৰেডি যোগাযোগ ৰাখিছোঁ, SP চিভিলৰ লগতো যোগাযোগ ৰাখিছোঁ। আৰু এতিয়া ইয়াত যিখিনি চিৰিয়াছ আছে, চিৰিয়াছ পেচেণ্টখিনি আমি ডিফুলৈ নিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰিছোঁ। যিখিনি ইয়াতে যদি ভাল হৈ যাব, তেওঁলোকক আকৌ ঘৰলৈ পঠিয়াই দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰা হৈছে। Adap apor neliphan Koilamati pen longki bangcho phone nanglo. Nanglo abang lahenlo je Koilamati Arlongpira pen hadak arleng kethi kedun atum biscuit pen sa kejun pen ajok penang atum mane food poisoning dopok. Tapi ambulance pen vangbom, lasi hospital nanghong tha, neliphan phone nanglo, lasi neli vanglo. Vang pen ahok lo theklonglo, padat aphrang kevang atum ta do, atubi kevang atum ta do, dak hospitalize, dak food poisoning. Lasi laso karjulong ateng pulote laso food poisoning along mane food poisoning along mane arloso inut ta aphu thithulat pusi arjulong 8 bosor asopi. Lasi hadak penang kasiksak dolo, lasi laso a-food poisoning kosonsi man longpop ma. Lapen laso biscuit dam pensi kithip ma lahai abangke kadokave police proshashon atum inquiry pen ritarlip si kimi pusi neli matha. Ba neli demand ke lahelo ritarlip si lason mane biscuit factory aphan bon nangji, lason dukan aphan bon nangji. Ate Karbi Anglong penang dukan do, dak expiry keparta biscuit ajorbom. Thang biscuit ma ketest thangta bebe kejor bajok. Rat atum keduk arat katora lason do. Lahai batai batai lason ghotona dolongpok. Labangke itum cherining lapen police proshashon aphan ritarlip nangji pusi neli matha. Lapen non hejong lang Hamren lahai ghotona do, ningkan 2 kethom aphrang Diphu ta lason ghotona do, lapen non ta lason batai puthot dolilo. Lason pen aphrang ke nang nong dokok di laso apotsi. Dak abangke lason kedun longpok, kona biscuit, koso biscuit kecho pensi keman ma. Labang ritarlip si, labang biscuit a-factory ta bon nangpo, lapen adukan ta seal nangpo pusi neli matha. Ne demand abang lahenlo, je itum dukan seal nangji, biscuit factory along ta pen bon dam che seal det nangpo. Lahenlo. Ko-an ahok lo? Alam abangke ahok lo. Atumi niphai 14 arni lo. Tumi hadak Lekthe pu do, hadak Lekthe, Pradip Lekthe asopi, tumi dik chevoi-jui. So chevoi-jui amat labangso moidam kipi along alangtum aporiyal atum abang dak Deopani pen kedamlo, amat dak Santipur pensi biscuit, kata biscuit kenam pon. So biscuit ponsi hadak do ave moidam pi-et pen rat pen sak jun kecho, laso chodet aphi abangke ke reaction dokoklo. Lasi reaction kedokok pen aphi langlo, tuve an ani saman langlo, kaprek kali, kaprek biscuit kali, la kata biscuit ajoine. Athe kata biscuit kecho atum an abangke chethanlo, je anuttin ta mane angnim dokok. Lapen ahormu ke aban pina. Lasi tuve an abangke aphi ong serious lo, tuve bajo 12 baji an abangke bahai thom ni aphan abangke ako ajo si dak Bokajan along chevansi selang bomlo, saline pi bomlo. Lasi to down abang ta ako ha to nangbat bom aphu karting lahai kadokave dolo, amatsi to da abangke bang kora pho de bang 30 ne amonit abangke ako kadokave ambulance kadokave hangsi non Bokajan along saline pi bomlo, selang bomlo doctor atum. Lasi pini labangso media athengno along bikheke kaningje pa kachiningri lahenlo, je labangso biscuit factory, bangso a factory atum komat a factory ke bang chinidetlo. Amen clear dak le deta pasi nonsi inquiry bomlang. Tame a biscuit keponvek ke Santipur along pen non hadak magistrate OC atum, Santipur OC atum hadak seal lo. Lasi laso biscuit kosonsi lason poison kedokok abang abangke lake immediate ritarlip si laso a factory aphan ke ban nangji lapen amalik aphan nepsi hadak keklem atum aphan arjuhor si kopi koson pensi labangso poison kedokok ma lake non manang nep pinangji. Athema labangso a biscuit kecho, labangso poison kecho pen ajoksi pini inut ingjir Sarmahun Terangpi ningkan 8 lo, pini apran damjuilo. Selang tong rik thida damasi. Lasi labangso kethilot pen non se kechelang bom bang 40 ne sto se chelang bom non serious dopiklang. Lasi labangso abangke ning dukpiklo apotsi pini labangso media through di chiningrilo, law and order atum sitame lapen kadokave social media along atum ta chinang chetudun ra labangso jitu a culprit pu nangkokpo, jitu labangso a biscuit along poison kosonsi dokok ma lake ritarlip te nep longji, a culprit longji apotsi labangke immediately nep nangji, lahenlo neli na pini labangso media along nangtum aphan kachiningri lapen so dak pen nelitum kehang abangke. Bokajan pen Herald Hanse akera pen Budeswar Teron, News 7 North East.